Hello Baisong ang norongno tini Aah Baja seri phunungnai. Naini di Chwlarok Baja Aah Baja ser. Kaisa tongo Aah Bwtwi Baja ta kaisa tongo Aah Bahan Baja. Ang tabuk Aah Bwtwi Baja kori tongo. O jaga piyaj, mosok, som, swtwi, Aah Bwtwi bai galogui mix khai tarpore thok kutungo khiklai ro Aah Bwtwi. Norokbo ani haike serdi Baisong naisina je bwswk kormo wngwi tongkha naisa tongwui jaya chatok tongwui tongkha ebo naisina je ogo Aah Bahan Baja naisa kwchak kwchak wngwi tongkha. Norokbo ani haike serdi Baisong norokhe ani Aah Baja nugui chana mujak tongma kheno angbo chana chungui tongkha kaar aswkhe naithok o Aah Baja o naisina je Baisong norogo swrungdi ang haikhe nogo seri charidui nini family rokno angbo tini ani family rokno charina bagui Aah Bwtwi Baja tei Aah Bahan Baja khlaio. Naisina je Baisong ani bwskango mwsang naithotok Aah Baja norogo ani loi swrungdi ani haikhe serdi Aah Baja.